Közlerni tanıma sisteması, elektron biletler ve kreativ ferma. Bütün bu yañı tehnologiyalar yaqın vaqıtta Kiyevniñ soqaqlarında peyda ola bile. Şimdi ise olarnı Kyiv Smart City er yıllıq forumında taqdim ettiler. Maqsadı, Ukraina paytahtını zekiy şeerge çevirmekten ibaret. Onı havfsız ve oñaytlı etmekten, yani elektron ve tehnologik hızmetlerni kirsetmek, em de infrastrukturanı eyileştirmek. Yerli akimiyet bir qaç yıl evelsi forumda açıq bücet hızmetiniñ taqdim etilmesi aqqında bildire. Onıñ sayesinde şeerniñ kelir ve masraflarını online şekilde taqip etmege mümkün. Şimdi işbu hızmet endi Kiyevde çalışıp başladı. Kyiv stav perşim mistom. Kyiv Zekiy şeer programmasını, zekiy tehnologiyalarnı muvafaqiyetli ve ciddiy şekilde tarqatıp başlağan, şeer ve sayısal infrastrukturalarnı qurmağa başlağan birinci şeer oldı. Eki yıl evelsi Kyiv Smart City kontseptsiyasınıñ desteklevi ve işlettirilmesi aqqında añlaşmanı imzaladıq ve bugün er kün işlegen ve kyivlilerge yardım etken aqiqiy netice ve hızmetlerni köremiz.